anggota, bao mah. Dia minta keluar nomor, ndak takuik dia noh. Awak mah anggota. Acang. Pe, kau kat situ duduk, Pe. Situ lah, situ lah. Mosah. Ah, tu lah, duduk. Mosah. Sah, apo karajo laki kau dek banyak duit? Laki den pangusaha, Pe. Kau lah laki kau karajo. Laki den karajo proyek-proyek tu, biji dak ado nampak. Nasib, nasib PSBB. Ibo di rumah, dak bawa piti kanai berang tadi. Ibo di lua, pemerintah dak buliah kalua. Nasib proyek tadi. Ah, tu urang rumah den manga di lua tu. Bola mangunjiang tu iduik tu mah. Tamuan lah cepek ni. Pe, udah pulang, Pe. Eh, dia. Dah baru pulang karajo. Kenapa? Salah kenapa? Nah, lah baliak laki kau, Pe. Sisuak carito lagi. Nah, ni ado baliak je lo. Assalamualaikum. Salam. Eh, lah panek dah karajo, Pe. Kopi ado ka rumah? Baik. Mau ngopi ka rumah lu, carito proyek gagal. Iyo, jadi lah, ke rumah lah carito. Iyo, payah iduik. Ko bini lah berang-berang lo ko tibo rumah. Piti dak do. Anak ka balanjo lo. Payah iduik. PSBB. Tah, namo urang lua SBB, PSBB gitu. Payah lagi, payah ni. Proyek gagal lo. Proyek lai do 5M gagal. Eh, dah ado piti untuak bali gulo. Eh, ko piti ka piti, cek eh tadi. Lalu proyek ka gagal. Tu jo apo dah minum kopi, tak nak minta lanjut dulu ka diagiah. Itu proyek deh gagal, proyek deh tapi gagal di 5M, kalau 5M weh, shopping gitu ka mall. Ah, tunggu dah siko santa lu. Ah, yo, pai lah, capek, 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 pai dah kopi sek. Alah, hawi dah, wah. Ah, kopi, usia dah. Alah, sekolah itu baru dah, dah cek alah lah dah. Ah, aku gitu ya, dia bakiruk lah dah, dari siko di lang-lang nasi, kalau titang jambu dah. Nasib, ah, pencarian itu proyek gagal. Nah, si Anu den jua nomor, kok lain maledak nomor, siang ko dia minta nomor sapo sih lah. G, U, Ko, P, meleset, ya. Petang, petang. Enam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11. Ah, nan salah di itu. Ah, lah den pikia ni. Ka manga deh, leh. Sang nomor baa. Wah, den mintak nomor tampek ni tadi. Payah bana iduik ni. Ancak mintak nomor buntuik deh, leh. Matau maledak tambah cinta ju, dengan rumah kadang ko. Ah, iyo mintak nomor buntuik. Ah, abok sasajian ni ko lah cukuik intinyo. Dak lah kepada kek nomor, pakai bintang, pakai M3 suku. Ah, dimintak nomor. Mbah, mohon bantuannyo, Mbah. Mbah, iduik lah malarik, Mbah. Awak lah diusia dek bini, Mbah. Mintak nah nomor ampek angko, Mbah. Sajian lah cukuik, ado pil bintang, 150. Cukuik garam deh, Mbah. Mintak nomor, Mbah. Alah, baa urang bodoh mintak-mintak nomor ni. Jun. Jun. Ado porlu a, Cu? Mbah, ah, bisuak kalua nomor, Mbah. Nomor bisuak kalua 78, Cu. Makasih, Mbah. Iko syarat lah tinggal, Mbah. Ah, ado 150, ado bintang, Mbah. Tapi ado, Mbah. Kurang aja samo den. Kurang aja. Anjing. Oi, ndak godang ota mau mah. Dia minta kalua nomor 78, kalua 47. Ah, manyo keleran tu mah, kalua lang. Kalua lang, dak takuik den doh. Awak mang tota hantu, hantu keleran tu. Acang. Ah. Ang jadi hantu tu, Den. Iyo, rak hantu, woi. Alah. Ha. Mua juo. Ha. Indak nomor nan kalua, eh. Lah nyawa nan kalua. Ah, oke, dunsanak kasadonyo. Jadi, inti dunsanak di filem kami ko, hikmah filem kini ko, kito ge mintaklah kapado Allah yang sorang ge. Nah. Tapi jan kantu tu. Hello, welcome to my channel, Tony Aja. Jangan lupa subscribe, guys. Saksikan filem hantu kami.